kuthiwa ke ibhedi mazize nathi ke siyiBuffalo City Insider khange sishiyeke ke kwezo bhedi ezo besikhona ke eJongilanga Sports Ground kukhona bekubanjwe khona ke itumente i-rugby namhlanje in commemoration of the Soweto uprising. Again, kanti silapha ke eJongilanga Sports Ground lapho khona ke kukhona i-tournament ye-rugby kanti besides me is one of the players ke ezikhoyo namhlanje kule tournament namhlanje ozixela kabanzi ba ingabe bona bayibona injani nale tournament namhlanje bhuti wami injani yaphila ngicela usichazele konke ukuthi igama lami Akhanani Sotelo ngidlala kwiqembu ye-Red Lion size apha just for the tournament senza nathi sibe-happy. Ingabe le tournament i-tournament ehlala ikhona iminyaka lena okanye iyaqala? Ndingathi iyaqala because lakhe yabanjwa i-FF so nathi siyaqala ubona i-tournament enje apha elalini so like goma nathi masise sizojoin because siyaqala ubona le tournament. Ingabe kuwe ke i-June 16 chaza ukuthini? June 16 ngathi mani inkululeko, it's a freedom for abantwana like thina besikolo. I mean sasingeyikho uparticipate ngoba like kuthiwa kwakulwela loo nto iyayilwela so like uthi you can say it's a freedom but nothing much. Sibele ke mphulaphula, we are still here ke apha eJongilanga sathi ke nathi sizozibonela it's here iyadlala lasuka ladlala besides ke ngumqhuqhuzeli ke owaletinete ingabe into eyenza uba nikoba khankenenze itumente futhi why the 16th of June which is used to commemorate the Soweto uprising? We decided uba masenze le tournament apha because growing up and really up in the area and became deputy chairperson of the ward, I've seen how the youth, I wouldn't say typically has nothing to do, but just to give them something to look forward to as a weekend. Why as every weekend, but and they're staying away from trouble. So we also thought of doing this tournament specifically in a youth day to celebrate the youth and give them something to do because what we figured is good to get on figures so Sbanika and Jendo Tivana and give them a way forward because rugby can give you a career when things go well for you. Looking to sell up in the youth, do you think that youth is ready to occupy its spaces when it comes to politics? Because I take that as a pretty Yes, no, I believe the youth is ready. It's not even a thing of is it ready or not. It's been ready. It's just about the adults or the leadership above us, so they're giving us opportunities to shine and show them what we can do with what we have. We had a summit a few days ago where I heard the opinions and reviews of the youth, and I said, well, no, we are ready to grab the things by its horns. It's just about letting the elders give us the platform. What would, which message would you give to Umuntu or to the politics of South Africa? Never lose hope. I can tell you that much. Amazon itself, Google itself, Facebook itself, people who are unemployed or had no plan forward about so please do not give up. Whatever situation you're in, there's someone in a worse situation. Thank you for your time. Do not give up. You are the next president. We do know that kwindawo zethu esihlala kuzo beyakhona ke abantu abadala abantu abanamava kodwa ke nam besides me ngumuntu omkhulu who has been there who has also coached team Yamalady also was the first player of such tournaments. The list is endless belitshele that ke ngumuntu omkhulu but ke anokwazi abantu bakhe bonke mandinikele kutata atsho yena uba katata lo muntu omkhulu ungubani. Igama lomthobile mtsha ndizalwa bekweleha istudio ngumkabani amajeke noqasi mthombothi ndingu-former councillor walapha ekweleha eneneni ke ndingokuqala udlala isibhungu ndisuke ngalika bekweleha ndidlala ngo-7. I played from Aro, I played for Boda, I played for Saru. I was the best player in my time.
I produce a lot of players, including ladies. The first coach what I played the ladies. I produce a lot of players. Mandisa Williams, Nokeke, I coach Wuso University for 8 years. I'm so proud of myself. You know, to produce. Even here today, there's a team of Imitushan that is supporting Chomyam, where's an tournament. Whether I take the industry in the vision here to how to develop Abandon. That one, vision is to develop Abandon. That's what the truth. We are so proud of the tournament, the tournament. Because the Kaleb Sasa, Abandon under 13, under 15, under 17, now we senior team. Now we are proud to the parents and community of all of our kids. Bulela thina tata umhlambi eniwenzayo nifuna ukwazi kuba sithi nizi different parties but nikwazile uba nidibane nonke nidibane kakuhle ngomntana ingabe wena tata ngawaphi amazwi ngawanika umuntu omtsha osakhulayo nosixela yena umhlambi akanezibandakanya umuntu kwenze Lento asoyeka sine vision and mission ngoba sichinja abantwana kule meko sikuyo isport siso simachinja abantwana into yokuba ayeke kule truth if sinoqhubekeka senze development tournaments zingapheli njengo-June 16 na during the week yakwazi sikwazi uvisita siyenze i-door to door abantwaneni nasesikolweni zethu sihambe siyothetha into yoba wonke umntwana makadlale isport not per se irugby sonke isport ngejikelele netball kids nibabona soccer kids boxing njalo njalo volleyball siyafuna ukuza nezo nto ze-volleyball ezingekhoyo ezilalini size nabanye abantu abazi i-volleyball nemfundo nehoki yabona siqhubekeke kodwa sigele vision ka-150 asikunam siya phambili sesivala nje uyakhumbula ke namhlanje sicelebrate i-June 16 and iminyaka eyi-50 kwathi kwalwela imfundo kusithiwa makuyeke ukufunda ulwimi lwesikolo. Ingabe wena xa uthatha ukujonga from 1976 abathi ingabe kukhona utshintsho comes to education system? Manditsho kuba noko ngoku abantwana bethu niyakwazi uyeziyunivesithi napho into eyayinzima kakhulu ngani ngomnyeko oyekhona ilapha ejongilanga ngelo xesha kunzima kakhulu kule nto lemcimbi wole-Afrikaans uyaqonda urhulumente uzamile anodakaza urhulumente uzamile abantwana bethu noko ngoku bakhulekile uyaqonda bayakwazi uzamazama nangona kungakabikho i-transparency kakuhle nangona ingakabikho i-transparency kakuhle sisalwa norhulumente uba utshintshwe eli hlobo likulo. If you go to upper Prince Mission Primary Schools, uyafasa abantwana bakhona abangakwazi ukubhala, bakhona abantwana abangakwazi ufunda. Zezona zona esifuna uba sibe involved kuzo ezo nina abantu abatsha niye kwezi zikolo nibafundise abantwana because some of abantwana akho nto bakwenzela i-homework yabona banoomakhulu abazukulwana yabona yenye eyinxalenye efana uba siyayenza sinesibirirayo yabona ifundisa imaths ifundisa isayensi njalo njalo abantwana sikwazi besebenzisile yonke le nto ifuneka namhlanje kunangaphambili. Siyavulela ke tata ngalo mazwi ukhumbula ukuba ke umntana ngomde kuyawucimamile kangako ke sikuphathelele namhlanje kusebenzisa Enkosi. vulela